Уе изӕр хорз, нӕ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд «Абон», студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Республикӕйы бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд парламенты сессийы. Закон фӕткмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын Цӕгат Ирыстоны фембӕлдысты дыууӕ республикӕты барадхъахъхъӕнӕг органты минӕвӕрттӕ. Цыфӕнды уавӕры дӕр уыдзыстӕм кӕрӕдзи фарсмӕ. Парламенты сӕрдар фембӕлд Абхазы делегациимӕ. Ӕрдзы фыдаудӕн митӕ куыд иуварс цӕуынц Знауыры районы тӕрккъӕвдайы ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕ. Хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. 2000 азы августы цауты рӕстӕджы йӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсардзинады тыххӕй президент Гаглойты Алан схорзӕхджын кодта Азат Нуртышевы ӕмӕ йын Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад ӕмӕ адӕмы номӕй загъта арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ. Церемонийы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Президент Гаглойты Алан Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй схорзӕхджын кодта Азат Нуртышевы 2000 азы Хуссар Ирыстоны ныхмӕ Гуырдзыстоны хӕстон агрессийӕн ныхкъуырд раттыны рӕстӕджы цы хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсар равдыста, уый тыххӕй. Хорзӕх лӕвӕрд ӕрцыд паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ хъайтары фембӕлды рӕстӕджы. Народ Южной Осетии благодарный народ. Мы все помним, ценим и всегда рады нашим братьям, нашим друзьям, нашим гостям, которые вместе с нами отстаивали нашу свободу, нашу независимость. Фембӕлды ма хайад райстой Ӕнӕмӕлгӕ полк Хуссар Ирыстоны штабы сӕргълӕууӕг Зассеты Жанна ӕмӕ Азат Нуртышевы ӕмгӕрттӕ, кӕд сӕ йемӕ ӕрцыдысты Оренбургӕй. Зассеты Жаннайы ныхӕстӕм гӕсгӕ Азат Нуртышев Уӕрӕсейы Федерацийы гарзджын тыхты сконды хайад иста Гуырдзыстоны ныхмӕ хӕсты ӕмӕ фӕцис уӕззау цӕфтӕ ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн цӕстӕй нал уыны. Это парень, который очень хотел попасть в Цхинвал, может быть, даже жить здесь, но судьба распорядилась по-другому, поэтому вот он пожертвовал своим здоровьем ради нашего народа. Он лежал в госпитале имени Бурденко в Москве, мы там с ним познакомились. Даже тогда, когда это еще боль была на острие, он все-таки улыбался, говорил, что он обязательно побывает в Цхинвале. Президент Азат Нуртышевӕн Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад ӕмӕ адӕмы номӕй загъта бузныджы ныхӕстӕ йӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсардзинады тыххӕй. Хочу выразить огромную благодарность за то, что он, будучи молодым парнем, приехал в составе вооруженных сил Российской Федерации отстаивать вместе с нами в самые тяжелые времена нашу независимость, независимость Республики Южная Осетия. Пострадал, ну, слава богу, что хотя бы выжил. С 7 на 8 в ночь мы выехали в 2 часа ночи по тревоге с Алагира. Там проходили у нас учения. Заезжали в Цхинвал через Зарское. Не доезжали до, да, не заезжая, ну, не доезжая до Цхинвала, попали в засаду. Паддзахады сӕргълӕууӕг Азат Нуртышевы фӕхуыдта Хуссар Ирыстонмӕ республикӕйы паддзахадон хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федерацийы куы банымадта, ууыл 15 азы сӕххӕсты бӕрӕгбонмӕ. Бязырты Стелла, Гусраты Тамерлан, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Растыл нымад ӕрцыдысты бюджетмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ. Цалдӕр унитарон куыстуатӕн фӕфылдӕр уыдзӕн рахицӕнгонд субсидиты нымӕц. Ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыд адӕмон сфӕлдыстады архайды фӕдыл закъонмӕ дӕр. Ацы ӕмӕ ӕндӕр уӕлӕмхас фарстытӕм ӕркастысты депутаттӕ абоны сессийы. Хайад дзы райста нӕ исӕн къорд дӕр. Нӕ парламенты депутаттӕ растыл банымадтой 2023 азы республикӕйы бюджетмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ. Профилон комитеты сӕрдар ныхӕстӕм гӕсгӕ документтӕ хынцыд ӕрцыдысты ӕстӕм февралы ӕмӕ 25 майы ӕхсӕнхицаудон комиссы рабадтыты рахӕсгӕ фиппаинӕгтӕ. Необходимо перераспределить часть финансовой помощи на осуществление бюджетных инвестиций в размере 50 миллионов рублей на цели социально-экономического развития для финансирования расходов по погашению части задолженности за поставленную в республику электроэнергию. Необходимо также перераспределить некоторые направления расходов в рамках уже предоставленных бюджетных ассигнований по заявкам самих ГРБС. Ивӕндзинӕдты фӕлгӕтты цалдӕр унитарон куыстуатӕн фӕфылдӕр кӕндзысты рахицӕнгонд субсидиты нымӕц. Изменения касаются таких ГУПов, которые на сегодняшний день получают минимальные зарплаты, такие как ГУП ЛАД, ГУП благоустройство, субсидия, ГУП водоканал, ГУП Ир-Агропромсервис. Парламенты депутаттӕ ма ивӕндзинӕдтӕ бахастой адӕмон сфӕлдыстады архайды фӕдыл закъонмӕ дӕр. Законопроект разработан в целях предотвращения изготовления отделок под народные художественные промыслы Народной Республики Южная Осетия с заимствованием художественных стилевых особенностей известных промыслов неместных традиционного бытования, при которых возможно искажение и упрощение традиционных приемов художественного промысла, подмена ручного труда художников и мастеров механическим воспроизведением элементов декоративной отделки, в связи с чем снижается художественный уровень и качество продукции. Иумиагӕй сисгӕ законопроекты нысан у паддзахады ӕрдыгӕй адӕмон сфӕлдыстадӕн баххуыс кӕнын. Парламенты депутаттӕ уӕлӕмхасӕй цы фарстыл ӕрдзырдтой, уыдоны хсӕн уыдысты адӕмы чи тыхсын кӕны, ахӕмтӕ. Парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй нӕ хӕстонтӕн кӕй сӕ хъахъхъӕнынц Донбассы цӕрджыты, ӕххуыс цӕудзӕн ӕппынӕдзухӕй. Хочу до уважаемых депутатов, приглашенных, довести ситуацию по поездке наших депутатов на Донбасс. Что доехали, раздали гуманитарную помощь, посетили некоторые места, где конкретно находятся выходцы из Южной Осетии, из Северной Осетии. И сегодня же они уже поедут, слава богу, у них все хорошо, поедут обратно. Я бы очень хотел, чтобы мы эту традицию, это начинание продолжили. Это будет на постоянной основе поддержка. Конечно, когда они в такой ситуации, любая помощь всегда важна. Депутаттӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр сӕ куысты мызды иу хай ӕрвитдзысты сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн хӕрзаудӕн ӕххуыс бакӕныны нысанӕн. Коцты Зӕринӕ, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Фыдыбӕстӕйон хӕсты Абхазы адӕмы уӕлахизыл 30 азы сыххӕсты цытӕн нӕ республикӕмӕ фӕуазӕг ис делегаци Абхазӕй. Хӕрзаудӕн фонд «Хъуыды кӕнӕм-ы минӕвӕрттӕ йӕхимӕ райста парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан. Фембӕлды ныхас цыд ирон бархионты хъӕбатырдзинадыл дӕр. Кӕронбӕттӕны дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты ӕфсымӕрон Абхазы хӕрзаудӕн фонд «Хъуыды кӕнӕм-ы» минӕвӕрттӕ фонды сӕрдар Абхазы парламенты депутат Леонид Лакербайы сӕргълӕудӕй. Уазджыты йӕхимӕ райста нӕ парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан. Уый банысан кодта, 90-ӕм азты Абхазы хӕдбардзинад ӕмӕ сӕрибардзинад бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ хуссарирыстойнаг бархионтӕ цы стыр бавӕрд бахастой, уый. Абон мах сӕрыстыр стӕм не мбӕстӕгты хъӕбатырдзинадӕй, банысан кодта Ӕлборты Алан. Все это время гордимся, что у нас была возможность тогда поехать и юго-осетинских добровольцев помочь в этой ситуации. Гордость всегда переполняла за то, что всегда мы рядом. Как вы всегда рядом с нами, так и мы всегда рядом с вами. Леонид Лакербайа радзырдта йӕ ӕрцыды нысаныл ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, мадзал ӕрӕмныхгонд ӕрцыд Фыдыбӕстӕйон хӕсты Абхазы адӕмы уӕлахизыл 30 азы сӕххӕстимӕ. Уӕззау рӕстӕджы Абхазы адӕммӕ ӕххуысмӕ фыццаджыдӕр фӕзындысты хуссарирыстойнаг бархионтӕ ӕмӕ сӕ хъӕбатырдзинадӕй сӕ нӕмттӕ ӕнустӕм фыст ӕрцыдысты Абхазы адӕмы кадджын историйы, банысан кодта Лакербайа. У нас, конечно, судьбы во многом переплетены. Мы не понимать этого не можем. Самое главное, чтобы следующие поколения наши это чтили и помнили. Фембӕлды фӕуды дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Уый фӕстӕ делегацийы уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой фӕндзӕм скъолайы кӕрты ӕфсымӕрон уӕлмӕрд ӕмӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтой Абхазы сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл чи фӕмард, уыцы ирон хӕстонты ингӕнтыл. Цӕгат Кавказы республикӕты бархионтимӕ Абхазы Фыдыбӕстӕйон хӕсты активонӕй хайад истой нӕ лӕппутӕ дӕр. Уыдонӕй цалдӕрӕй нал ӕрыздӕхтысты сӕ райгуырӕн бӕстӕм. Уыдон сты Цоциты Таймураз, Мӕргъиты Ацӕмӕз, Сиукъаты Джемал, Еналдыты Дмитрий, Роберт Петров ӕмӕ Козаты Рубин. Главное напомнить нашему народу, что такое добровольцы, в том числе, конечно, и добровольцы Южной Осетии, которые были самыми первыми из тех, кто пришел. Я в Осетии был уже в 2012 году. Очень символично, что здесь похоронены вместе с теми, кто отдал жизнь за свободу Осетии, ребята, которые отдали жизнь за свободу Абхазии. Вот мы сюда пришли поклониться их памяти. Хӕрзаудӕн фонд «Хъуыды кӕн» ӕмӕ минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кодтой фӕмардуӕвджыты бинонты ӕмӕ сӕ баулӕфынмӕ фӕхуыдтой Абхазмӕ. Это в знак внимания, это не какое-то большое дело по сравнению, что их дети отдали жизнь за свободу и независимость Республики Абхазия. Мӕргъиты Ацӕмӕзы мад бузныджы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн, 30 азы фӕстӕ дӕр ын йӕ фырты кӕй нӕ рох кӕнынц ӕмӕ йын йӕ рухс ном кӕй ссарынц, уый тыххӕй. Бузныг сын Абхазы адӕмӕн иууылдӕр. Мӕ лӕппуйы кӕй хъуыды кӕнынц, алы хатт дӕр ссӕуынц, бафӕрсынц, бабӕрӕг кӕнынц Одаркъатимӕ. Хуыбылты Валерийы куыд ӕцӕг патриот ӕмӕ хъӕбатыр хӕстон, афтӕ хъуыды кӕнынц Абхазы дӕр. Уый уыд Абхазы хӕсты хайад чи иста, уыцы ирон къордты командир. Делегаци уый бинонты дӕр фӕхуыдта Фыдыбӕстон хӕсты Абхазы адӕмы уӕлахизыл 30 азы сыххӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад райсынмӕ. Ваше внимание вот мы на себе ощущаем не первый раз. Спасибо вам большое. Уазджытӕ ма бабӕрӕг кодтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнгӕ чи фӕмард, уыдон номыл мемориалон комплекс ӕмӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардтой уыдон рухс нӕмттӕ. Биазырты Стелла, Медойты Ренат, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Дыууӕ республикӕйы барадхъахъхъӕнӕг органты архайды ахсджиагдӕр фӕдыздӕхӕнтӕ. Ацы ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл ныхас цыд Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрадтӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Хӕстон ӕфсымӕрдзинад сфидар кӕныны хъуыддагмӕ цы хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй ма нӕ делегацийы уӕнгтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны ведомствӕйон хорзӕхтӕй. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Нӕ дыууӕ барадхъахъхъӕнӕг ведомствӕты иумиаг нысан у нӕ тыхтӕ ӕрбангом кӕнын, кӕцытимӕ баст у цӕрджыты ӕдасдзинад хъахъхъӕныны фарст, банысан кодта Цӕгат Ирыстон-Аланийы мидхъуыддӕгты министр Андрей Сергеев, дыууӕварсон комитеты рабадты хайадисджытӕн ӕгасцу зӕгъгӕйӕ. Иумиаг куыстыл баст у Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны территоритыл закъон, фӕтк ӕмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фарст. Нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министр инӕлар-майор Гуыцмӕзты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕты къухдариуӕгад аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй хъахъхъӕд цӕуа ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад. Ныры рӕстӕджы фыццаг бынаты ис фӕткхалӕн цауты ӕмӕ фыдракӕндты профилактикӕ, ӕбарадон архайдтыты аххосӕгтӕ ӕмӕ цы уавӕртӕ арӕзт ӕрцыдысты, уыдон рафӕлгъауыныл мах лӕмбынӕгӕй куы кусӕм, уӕд бӕрӕг фӕкъаддӕр уыдзысты ахӕм хъыгаг цаутӕ. Дыууӕ ведомствӕйы ӕнгом ӕмархайд та у нӕ регионы ӕмӕ нӕ бӕрндзинады зонӕйы стабилондзинад бахъахъхъӕныны бындур, банысан кодта мидхъуыддӕгты министр. Ӕмбырды рӕстӕджы дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой дыууӕ республикӕйы барадхъахъхъӕнӕг органты архайды ахсджиагдӕр фӕдыздӕхӕнтыл. Уӕлдайдӕр та фыдракӕнд чи сарӕзта ӕмӕ республикӕйӕн ӕддейӕ йӕхи чи бааууон кодта, уыцы фыдгӕнджыты агурыны фӕдыл иумиаг мадзӕлттыл. Ацы ахсджиаг хъуыддӕгтӕй ма сӕ иу у, ӕнӕзакъонӕй ӕхсӕнгӕрзтӕ чи пайда кӕны, уый нымӕцы организацигонд фыдракӕндон къордты сконды дӕр, уыцы адӕймӕгты рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ бӕрндзинадмӕ ӕркӕнын. Дзырд ма цыд ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕй пайда кӕныны факттӕ раргом кӕныны хъуыддаджы ӕмархайды фарстыл дӕр. Уыцы нымӕцы республикӕмӕ наркотикон буарадтӕ ласыны хъуыддаг ӕруромын дӕр. Ӕмгуысткӕнынады фӕдыздӕхӕнтӕй ма сӕ иу у фӕндаджы змӕлды ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фарст дӕр. Дыууӕ ведомствӕйы минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой автотранспортон фӕрӕзты фӕдыл иумиаг информацион фӕрӕзы координацион архайдыл дӕр. Ацы хъуыддаджы ӕмархайд ахъаз кӕны дыууӕ республикӕйы фӕндӕгтыл фӕндагон-транспортон дисциплинӕ сфидар ӕмӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Дыууӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ банысан кодтой, ацы фарсты кӕрӕдзи кӕй ӕмбарынц ӕмӕ электронон базӕйы бӕрӕггӕнӕнтимӕ зонгӕ кӕнынмӕ дарддӕр дӕр цӕттӕ кӕй сты, уый. Ацы хъуыддаг фадат дӕтты фӕткхалджыты тыххӕй ӕвӕстиатӕй информаци райсынӕн ӕмӕ сӕ бӕрндзинадмӕ ӕркӕнынӕн. Дыууӕ министрады къухдариуӕггӕнджытӕ ӕрцыдысты иу хъуыдымӕ, ӕппӕт сӕйраг фӕдыздӕхӕнты дӕр ӕмархайды ӕмвӕзад кӕй хъӕуы фӕуӕлдӕр кӕнын. Нӕ делегацийы уӕнгтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны ведомствӕйон хорзӕхтӕй хӕстон ӕфсымӕрдзинад сфидар кӕныны хъуыддагмӕ сӕ хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй ӕмӕ сӕ балцы фӕлгӕтты дидинджытӕ сӕвӕрдтой мидхъуыддӕгты органты фӕмардуӕвӕг кусджыты номыл мемориалон комплексыл. Афтӕ ма хайад райстой ӕхсӕнадӕмон хӕларадон спортивон хъӕзтытӕ хӕстон хӕлардзинады дӕр, кӕцытӕ уагъд фӕцӕуынц Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджыты ӕхсӕн. Чертхъоты Регина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ивылдтон фӕласта хид ӕмӕ фӕндӕгтӕ, бахъыгдард сты электроэнергийы цӕджындзтӕ дӕр. Знауыры районы хицӕн хъӕутӕн стыр зиан бакодтой ӕрдзы фыдаудӕн митӕ, уыдон нымӕцы Хъорнис, Бехъмар, Сихиад. Ныртӕккӕ сӕрмагонд службӕтӕ архайынц тӕрккъӕвдайы ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныныл ӕмӕ сын сӕ архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Ӕрдзы фыдаудӕн ми Хъорнисы хъӕуы цӕрджытӕн стыр зиан бакодта знон стыр къӕвда тыхджын ихуардимӕ. Къӕвда уарыд ӕнӕрынцойӕ ӕмӕ дон бакалд цӕрӕн хӕдзӕрттӕм дӕр. Ивылд дон фӕхаста хид ӕмӕ хъӕуы фӕндӕгтӕ. Тыхдымгӕ афӕлдӕхта электроэнергийы цӕджындзтӕ дӕр. Стихийы фӕстӕ Знауыры районы электрохызӕджы кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой ног цӕджындзтӕ садзынмӕ ӕмӕ сыл ивазынц телтӕ. Дысон сӕм ӕрбацыдыстӕм 9 сахатыл, уӕддӕр дон уыди тынг ивылд, ӕмӕ сын нӕ бон ис ӕсси дысон саразын. Рагсом сӕм 4 сахатыл ӕрбацыдыстӕм, техникӕйы дӕр бакодтам, ядермӕ кусӕм, сыгъдӕг сӕ кодтам, цы гӕнӕн уыди. Мӕнӕ йын уӕхуыдтӕг уынут, дон афтӕ бахордта фӕндаг ӕмӕ хъӕуы хисӕли, моргӕ изӕрмӕ схъӕу дӕр сӕ фӕрсы сӕ фӕндаг хъуамӕ сырӕза. Стон сихоры фӕстӕмӕ райдыдта уарынмӕ, хъӕуы адӕм журынч, мӕнӕ дам сысӕрӕм махӕн дам нырма никуы федтам. Къӕвдай дон фӕласта Бехъмары хъӕуы фӕндӕгтӕ дӕр ӕмӕ районы коммуналон службӕтӕ кусынц ацы хъӕуы дӕр. Нӕ фӕндаг нӕ иуылдӕр дон ныххафта. Ӕфгон нӕм исты хабар ӕрцыдис, уӕд нӕм тагъд ӕххуысы машинӕ дӕр не рбацӕуджын. Мӕнӕ Знауыры хистӕр боны сӕвӕрдта, куыд нын ӕй тагъд сараздзӕн нӕ фӕндаг. Иу 40 сахаты бӕрц нӕм уарыди. Знауырӕй нӕм трактор ӕрбацыдис, мӕнӕн ӕххуыс кӕнынц мӕ уыдонӕн дӕр бузныг. Стыр ӕндидзынгӕнӕн куыст бакӕнын хъӕуы Сихиаты хъӕуы дӕр. Ам дӕр кусджыты разӕвӕрд ӕрцыд хӕс, цӕмӕй уал фыццаг рады саразой фӕндаг. Зноны тӕркъӕвда тынгдӕр разиан кодта Хъорнисы хъӕуы цӕрджытӕн. Сӕ сахарадӕттӕ сын бафхӕрдта, бирӕнджы ног сагъд уыдис, сӕ тыдтытӕ, сӕ забортӕ дӕр сын аласта, сӕ фӕндӕгтӕ тынг баихсыдысты, аласта нын хид. Афтӕ ма баджиз-дарди Сихиат Цъорбисы фӕндаг, ууыл дӕр уже куыст ӕрцыдис, уже йӕ сарӕзтой Бехъмары хъӕуы. Дыууӕ хӕдзар баззади нӕ фӕндагӕй, ӕмӕ сӕм тынг ӕвзӕр бахизӕнтӕ ис астӕккӕ ирон куысты цӕуы. Мӕлархайынч Цъорбисы хъӕуы куыд уынут, афтӕ мӕнӕ фӕндаг аласта. Куыст сыл райсом сарӕй цӕуы, райсом 5 сахатыл уже техникӕ уыди нӕ администрацийӕ. Зыкъыхӕг кусджытӕ амыдысты. Нӕ администрацийы сӕргълӕууӕг Гулбузты Алан дӕр уыдис ам. Бынатыл федтой, азылдыстӕм ӕмӕ сӕ куыст кӕнынч. Куы райдыдта, уӕд ну цъус афтӕ уыдис, тынг тӕркъӕвдаджы раст их дӕр нӕм уыдис. Ерын ортӕ дӕттӕйттӕ дӕр раивылдысты, мӕнӕ уӕлийӕ дӕр фӕндагыл ссыдис чъизи дон афтӕ. Фӕндӕгтӕ раласта ортӕ, уым, например, рахизӕн нал уыдис уже фаллаг фарс. Зӕронд уыдтӕн ӕмӕ мӕ фыдӕбӕттӕ уӕгъды фесты. Районы администрацийы къухдариуӕгад ныфс ӕвӕры ӕрдзы фыдаудӕны фӕстиуджытӕ цыбыр рӕстӕгмӕ иуварс кӕй ӕрцӕудзысты, уымӕй. Отаты Алена, Остаты Зауыр, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Фыдракӕнд аразджытӕ ӕфхӕрд куыннӕ ӕрцӕуынц, уӕд та уый ногӕй фӕлхатт ӕрцӕуы. Ацы хъуыддаг афтӕ кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн дыууынӕм азты Гуырдзыстон ирон адӕмы ныхмӕ цы геноцид сарӕзта, уымӕн ӕмбӕлон аргъ кӕй не рцыд. Уый фӕстиуӕгӕн та нӕуӕдзӕм азты райдианы фыдракӕнд фӕлхатт ӕрцыд. Ирыстоны мысынц уӕды тугкалӕн цаутӕ. Нӕ адӕмы ныхмӕ ӕгъатыр фыдракӕндтӕ, карз ӕфхӕрӕн акцитӕ, ахӕм уыд Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн дыууынӕм ӕнусы райдиан. Уӕрӕсейы империйы фехӕлды фӕстӕ Гуырдзыстоны меньшевикон хицауад йӕ ных сарӕзта ӕрмӕстдӕр национ паддзахад саразынмӕ, кӕцыйы гуырдзиӕгтӕй дарддӕр бынат нӕ уыд ӕндӕр адӕмтӕн. Фыдгӕнджыты ӕхсаргард нӕ бацауӕрста Хуссар Ирыстоны адӕмыл дӕр. 1917 азӕй нӕ ныхмӕ уагъд цыд ӕдзухон агресси. Иууыл карздӕр рӕстӕг та нын скодта 1920 азы июны мӕйы. Уӕд Гуырдзыстоны хицауады гарзджын тыхтӕ расидтысты ӕнӕхъӕн масштабон акци Хуссар Ирыстоны цӕрджыты сӕ фыдӕлты зӕххӕй фӕсурыны фӕдыл. Алы аз дӕр июны мӕйы нӕ зӕрдыл балӕмбӕлон сӕ ӕвирхъау хабар, сӕ цаутӕ, геноциды цаутӕ. Нӕ зӕрдӕ нын нӕ рыст сног кӕнын байдонч. Мӕ дывӕрӕй той тыххӕй кӕнын байдон. Мӕ ӕрмӕст нӕхи астӕу баззадис ирӕтты астӕу. Ос хъуыддагӕн афтӕ ныуазын нӕ гӕнӕн, геноцид у куыд сӕвиттон дуне истори. Мах нӕхи истори хъӕуы фыссын, ис истори нӕ хъӕуы ӕмӕ ирӕтты геноцид йӕ бынат ӕрцахса, дунейы геноцид дӕр ссыдис уыдон астӕу. Тугмондаг лӕгмартӕ никӕуыл ауӕрстой, фыдмитӕй мардтой ӕдых ацӕргӕ адӕймӕгтӕ ӕмӕ ӕнахъом сабиты, тыхми кодтой сылгоймӕгтӕн. Фыдракӕнд саразджытӕ ӕфхӕрд куы нӕ ӕрцӕуынц, йӕ саразыны фӕдыл дзуапп куы ничи ратты, уӕд та уый ногӕй фӕлхатт ӕрцӕуы. Афтӕ та рауад ныр дӕр. Гуырдзыстоны лӕгмарты архайдӕн ӕмбӕлон аргъ не скӕнгӕ ӕмӕ мингай ирон ӕнаххос адӕмы амӕлӕты фӕдыл дзуапп нӕ ратгӕйӕ та нӕ сыхӕгтӕ ахъуыды кодтой, ӕппӕт бартӕ дӕр сын кӕй ис, ӕмӕ геноциды политикӕ адарддӕр кодтой фӕстӕдӕр азты дӕр. Уӕлдайдӕр та 1985 89 азӕй 2008 азмӕ. Рӕстӕгыл кӕнӕ банымадтам, ӕмӕ чи хатджытӕ кӕнӕ сарӕзтам, йӕ фӕстӕ хабӕрттӕ ссыдис. Ӕндӕр мӕндӕр хуызы геноцидты ирӕттӕм ахастӕй Гуырдзыстоны рдыгӕй ахӕмтӕ ногӕй фӕзындысты ног историйы. Афтӕ азы дӕргъы, ӕнӕхъӕн азы дӕргъы ирӕттӕ кӕсыдысты куынӕг, сӕ фӕллой сын кӕй истой, сӕ мулк, сӕ хӕдзӕрттӕ сын кӕй сыгътой, ӕрмӕст уый тыххӕй ирӕттӕ кӕй уыдысты. Ныры рӕстӕджы нӕ иууыл сӕйрагдӕр хӕс у, цӕмӕй нӕ къухты бафта дунейы ӕхсӕнады ӕрдыгӕй адӕймагады ныхмӕ фыдракӕндты факт банымайын. Ацы хъуыддаг, ома сӕмӕ геноциды хъуыддаг ма уадз рохуаты, сӕмӕ ӕппӕт дуне апарахат, хабӕрттӕ апарахат, уый ӕрмӕст хӕс нӕу историкты, зонады кусджытӕй хӕс у ног фӕлтӕр кӕй сархайы политикӕ, кӕй сархайы культурӕйы, кӕй сархайы демократион фарстаты скъуыддзаг гуманитарон фадыгы. Мӕ бирӕ нымӕц у, мӕнӕ ирон телекӕсджытӕ ӕвзӕнгтӕ чи сты, уыдон дӕр сӕм хъуыддаг архайы. Уыдон хъӕуы рӕзын, уыдон сты ног фӕлтӕры минӕвӕртты архайджытӕ. Мӕ мӕ ныфс ис, ӕмӕ Ирыстоны разӕнджы сты ахӕм тыхтӕ, ӕрмӕст хицауадӕн фӕзадыл нӕ, фӕлӕ ма ӕхсӕнадон кӕд уым ӕддагуыд фӕсарӕнтӕ чи архайынц, чи мбӕлынц фӕсарӕйнаг организацитимӕ, семӕ куыст кӕной ӕмӕ нӕ ирӕтты геноцид, ирон фӕзылды сӕвӕрой, иннӕ адӕмы геноцидтӕ ссыдис уыдонимӕ. Ӕнусты фӕстӕ дӕр нӕ адӕм нӕ ферох кӕндзысты, нӕ фыдӕлты цахӕм стыр зындзинӕдтӕ бавзарын бахъуыд, цӕмӕй нӕ этнос хъахъхъӕд ӕрцыдаид. Часиаты Алинӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Сом 2 июны 1902 азы ирон адӕмы геноциды амӕттӕгты рухс ном арыны бон уагъд ӕрцӕудзысты мысӕн мадзӕлттӕ. Республикӕйы къухдариуӕгад, хицауады уӕнгтӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ боны 12 сахатыл веноктӕ ӕмӕ дидинджытӕ сӕвӕрдзысты 13 коммунары цыртыл. Уый фӕстӕ боны фыццаг сахатыл Мады Майрӕм ӕмӕ сыгъдӕг ӕртӕиуоны аргъуанты уагъд ӕрцӕудзысты мысӕн бакуывтытӕ ӕмӕ республикӕйы расидт ӕрцӕудзӕн иумиаг национ ӕдзӕмӕй алӕууыны уысм. Дӕлӕмӕ ӕруагъд ӕрцӕудзысты паддзахадон тырысатӕ. Шофыртӕ ӕмӕ фистӕгӕй цӕуджытӕ хӕсджын сты, цӕмӕй ацы рӕстӕджы ӕрлӕууой се змӕлдӕй. Геноциды ӕнаххос амӕттӕгты рухс ном ссарыны нысанӕн. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 2 июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕвы 10 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 7 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.